Siv Yis, es ib zaug no ne xam xab nam ua neeb ne ho zoo li cas lawm? Xam xab nam kev ua neeb no mas nws ntau tau neeg tua tau neeg na, ntsej muag qhuav tawv. Ua, Siv Yis, es ua li hnub no wb thaiv hais txog dab tsi xwb na? Hais txog rab qau thiab lub pim xwb na, ntsej muag plhu ruam. Ua, nim yog hais txog teb chaws mos ntawd os. Siv Yis, es ib zaug no ne xam xab nam ua neeb ne ho zoo li cas lawm? Xam xab nam kev ua neeb no mas nws ntau tau neeg tua tau neeg na, ntsej muag qhuav tawv. Ua, Siv Yis, es nws ua tau li ntawd thiab os, xam xab nam neeb no nws ntau tau neeg tua tau neeg thiab ntag. Siv Yis, kuv muaj ib tug phooj ywg na, lub npe hu ua Aub no puas zoo? Kuv hais rau koj, koj lub npe tsis zoo. Ua, lub niag npe xwb na, tseem tsis zoo li cas lawm Siv Yis. Siv Yis, ua li lub npe no puas qias neeg? Lub npe no qias qias neeg na. Ua dag luj, es lub npe no xwb nim qias qias neeg ntag. Siv Yis, es ua li hnub no wb thaiv hais txog dab tsi xwb na? Hais txog rab qau thiab lub pim xwb na, ntsej muag plhu ruam. Ua, nim yog hais txog teb chaws mos ntawd os. Siv Yis, es ua li koj ho muaj tsawg lub npe nyob rau hauv no? Nws muaj ob lub npe nyob hauv no. Muaj ob lub los es ib lub ho hu cas no na? Ib lub npe mas yog Txoov Siv Yis Puav Dai Tawv. Ua, ua cas koj lub npe hais luaj mas Siv Yis, es ua li lub thib ob ne Siv Yis? Ib lub mas yog ua Siv Yis Hauj Sam. Ua, es cas koj muaj ib lub npe zoo ntawd thiab na, lub thib ob no hu ua Siv Yis Hauj Sam no na, es lawv puas tau muab koj sam lawm Siv Yis? Es ua li koj tus koj a, puas muaj peev xwm muab tau hauj sam dam tes dam taw lawm? Kuv tus no muaj peev xwm muab hauj sam dam tes dam taw tau. Siv Yis, koj hais tiag tiag no. Siv Yis, es ua li hais tias khawv koob no los qhov twg los kiag? Khawv koob no nws los ntawm Ntxwg Nyoog xwb na. Ua, nim yog los ntawm Ntxwg Nyoog los. Siv Yis, kuv muaj ib pab phooj ywg na, es lawv twv tias nej sib ntaus puas tau thiab rub hlua puas tau no? Tau, nej twv peb sib ntaus los tau, twv peb rub hlua los tau. Ua yog, es koj twb laus, sib ntaus koj nim ntaus yeej lawm os. Thiab rub hlua koj hawb pob, yog rub puas yeej lawm os Siv Yis. Tab sis mas koj twv ces mam hais rau lawv kom tuaj nej sib rub hlua thiab sib ntaus na. Siv Yis, es ua li thaum lawv ntaus tuaj es koj thaiv tau es koj yuav ua li cas rau nws lawv thiaj li sab lawm? Kuv tib tes no tuaj xwb ces koj ntsiab muag no pais txua ces dai vias vias. Puas heev npaum ntawd, xav maj ua ntsiab muag dai vias vias ntag ub haib dhau Siv Yis. Siv Yis, es ua li ntawm Ntxwg Nyoog pab pawg no muaj leej twg thiab muaj leej twg no? Ntawm uas Ntxwg Nyoog cov pab pawg mas muaj uas yawg uas Ntxoov Yias na, Ntxoov Yias na, muaj yawg uas Tswv Xya na, muaj yawg Poj Ntxoog na, muaj yawg uas Tsog Lej Tsog Laus na, ces muaj yawg uas Ntxoov Mas. Ua li mas yog ntawd ces mam tsis txhob thab Ntxwg Nyoog os. Siv Yis, es li zaum no nyob rau hauv lub ntiaj teb no na muaj tsawg yam tiag no? Ua neeg nyob ntiaj teb no mas muaj peb yam xwb na. Ua, muaj peb yam xwb os. Es ua li yam thib ib yog dab tsi no? Yam ib, yog tus neeg ntuj tso los muaj ntaub muaj ntawv. Siv Yis, ua li yam thib ob ne? Qhov ob tuaj mus mas thaum pom li no lawm no mas nws muaj cov pog cov yawg lawv ntaus tau neeg tua tau neeg li. Ua, es nws muaj tau cov pog cov yawg lawv ntaus tau neeg tua tau neeg ntag. Siv Yis, es ua li yam thib kawg nkaus no ne, thib peb no ne yog cas? Thib peb tuaj mus, tam sim no mas lub ntiaj teb no mas hais tsis tau li lawm, qhia nej paub lawm. Ua, nim hais tau, lub ntiaj teb no loj li loj dav dav na. Siv Yis, es ua li koj nyob tim teb chaws Amelikas koj es muaj ib co nyob tim koj tawv tawv tsam koj, yog hais tias lawv txhob nyob deb koj yuav ua cas rau lawv tiag? Cov nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas yog kuv nyob deb xwb na, nyob ze mas ntau thiab muab nws tua pov tseg ua ntej tas mam hais plaub xwb. Ua, koj niam phem npaum koj thiab, txaus ntshai tas siv koj yog.